Haia, mae'r enw fi, dwi'n prentis maes gofal oedolion yn cartref Plas Pengwaith. Y prif bwrpas yr adran yma ydy i rhoi gofal i oedolion bregus yn y cartref. Eis i ysgol gynradd Llanrug, wedyn ymlaen i ysgol uwchradd Brynrefal. Fan'na nes i wneud FTGA, wedyn ymlaen i wneud lefel A. Yn fy lefel A nes i wneud addysg grefyddol, bacloriaeth Cymraeg ag iechyd a gofal. Nes i'n dewis wneud iechyd a gofal oherwydd o'n i'n gwybod bod fi eisiau gwneud rhywbeth yn y maes yna yn y dyfodol. Prif bwrpas fy rôl ydy darparu'r gofal gorau gallaf i'r trigolion sydd yn ein gofal. Mae yna hefyd llawer o gyfrifoldebau yn dod efo'r swydd, sef gwatsiad ar ôl y trigolion ac helpu nhw yn tasgau o ddydd i ddydd fel molchi, newid, bita ac yn y blaen. Hefyd rwyf wedi dechrau wneud hyfforddiant medication, felly byddai'n gorfod bod yn gyfrifol o rhoi tabledi i'r trigolion sydd yn gyfrifoldeb fawr oherwydd sa neb eisiau neud mistake. Dwi wedi cael gymaint o brofiadau gwahanol ers cychwyn y prentisiaeth yn Plas Pengwaith, ond y profiad mwyaf heriol dwi erioed wedi cael yna ydy gweithio trwy'r pandemig Covid. Mae wedi bod yn brofiad hollol gwahanol ac anodd, o'n i byth yn meddwl swn i'n gorfod mynd trwy mor fuan yn y swydd, ond mae wedi gwneud fi tyfu fel person ac dall fwy yn fy rôl beth sydd angen i wneud i gadw pawb yn saff. Dwi'n wneud yr swydd yma ers Hydref 2019, felly dwi bron â cwblhau fy flwyddyn gyntaf o'r prentisiaeth. Yr bwriad ar ôl gorffen ysgol oedd mynd i Brifysgol Bangor i astudio iechyd a gofal, ond ar y pryd o'n i'm yn siŵr stynon eisiau wneud. Wedyn nath chwaer fi weld yr hysbyseb i'r prentisiaeth maes gofal yma a gyrru link i fi. Wedyn nes i ddarllen drosto fo, o'n i'n meddwl bod o'n rili da cael gweithio ac gael y hyfforddiant ar yr un pryd. Felly nes i llenwi ffurflen gais, ges i gyfweliad, wedyn o'n i'n llwyddiannus yn y cyfweliad. Mae yna lawer o sgiliau sy'n bwysig yn y swydd yma, ond y dau brif rei dwi'n meddwl ydy gwaith tîm a cyfarthrebu. Mae cyfarthrebu'n hynod o bwysig oherwydd mae'n cael ei defnyddio dyn faint o weithiau mewn diwrnod ac mewn ffyrdd gwahanol, hyd yn oed os ydy o'n gofyn i un o'r trigolion sy'n siŵr panad, siarad ar ffôn efo aelod o teulu neu doctor, neu hyd yn oed gofyn i un o'r staff am help. Gweithio fel tîm hefyd yn bwysig oherwydd os sa chi'm yn gweithio fel tîm, wel, sa chi trio bod yn bob man a sa pawb jyst draws i gilydd. I bobl ifanc sy'n ystyried gweithio i'r cyngor neu yn y maes yma, swn i'n dweud go for it, mae yna llawer o buddiannau o weithio i'r cyngor, ac especially yn y maes gofal, dwi'n meddwl bod o'n really rewarding, oherwydd chi gallu helpu bobl sydd ddim gallu neud dros eu hunan, a dych chi yna yn y cyfnodau hapusa bywyd nhw ac y cyfnodau gwael. Dwi'n meddwl bod dilyn prentisiaeth yn ffordd dda o datblygu sgiliau unrhyw un, ac mae hefyd yn ffordd dda o cael gweithio, dysgu ac ennill cymhwyster i gyd ar yr un pryd. Un peth da hefyd dwi'n meddwl sydd o wneud prentisiaeth efo'r cyngor ydy dwi wedi cael cyfarfod gymaint o bobl gwahanol o'n i byth yn meddwl swn i'n cyfarfod. Nid yn unig dwi'n cyfarfod pobl sy'n neud yr un prentisiaeth a fi yn yr un maes, ond dwi hefyd yn cyfarfod gymaint ohonyn nhw sy'n neud prentisiaeth yn meysydd hollol gwahanol i fi.